uboroso bw'umugusi. Wanchumo rigreria bwen Soko TV twagokwandira ndonsi asore mbiyamona Soko choregeta seni kiga ase obotuko iga obotangani kegima somotinyiga omunyia motinyukane mwaka bwechiri bubere 2025 nemo nche nkoro kwa Clinton Ndigi na nche nkoro kwa Kerubo Frida mwancho murigeria no gwasemera gwitonga kwa bere ko gutwara oburigeria borobi ya kigima nebiro binene ndeto gukwarigania asemesa ya mangana mayeri ndeto kumanye nare ya bereka gwatika korwa chingongo chonsi inyechense konde buna botambiri tukoria Jumatano niyo tugosanga no mugaka Edwin Nyangao aselingana lieke moya se Clinton litukoria rero tukumurikira omunuga Erieta tukumurikira omwa Ego mwanchumulia na bagotoma ujumbe yage nke otumanye Soko bwati umuroberi koru nabo igo otumanye enyencho iyo monugoyo igo mwanchumulia tangu turanyara sinchira iyo bwenye Bona nguzikoboka tigangenda okamande nyora mabere ende ngire zukuru ngasangi ngombe tejo gakinga minyoka nsinyinga yingo chakira nono busimbo yenyomba Omusubati Evelyn Kwamboka korwa mubambe wodi abanyamatuta oichanire gakore yo kuiberwa ngombe ayase chinchira cyobo tutukano ya nyachoko obororere twa mwanga tiga tomyoke buna bananji twekorere gasi twaraniga tole kosene egari kwetere ekiko topimere chae abamenyi banyachogochoge wodi abosamaro nigo bayirire getambokero yo kweremere para hase bamochiro borayiboreo asogotaikirania magendro. I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake for their contribution to our nation. Aboigo muraibuense William Ruto niga korregi karone byombe aho byabasubati asenyombene yo boraya somocho Nairobi. Karibu sana mwanchumuri elia tusange asobwamo kwecha kama ya yebirebiga niyo tokumenya buna nigo yabo mogoko monene gocha ase abaroire baitanetie emyemo abukonye bale ase nyegitari ya KTRH kolende babwenere aya maiga yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ko batali ali tukolia lero ase nyegitari iyo nabo igoko bakanera bill nabo igo kubayigurira nigo boigo mugavana aina na ebiegwa gocha sabaroire barichi wodi unenchira ya moyo gosangana barabo chinga kechiga cyo kwarigania omoyiga o Easter murikito wikili forenge no warenga sayo robotiro ya senchira wikira unenchira ya moyo gosangana baroire chinga kechiga chemayiga ya Easter bono nigo mugabana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati amana baraibande batarira baroire asinya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital abo ase baba ebiegwa nabo igo ko bayigurira baroire miya yemo bali bagwenere basaba rusiria chibil chiabo cyanya gitari na ndaidemba bwatuke mwashereke esuku ya Easter kera woro mwejoletie space maiga baroire baya mbali boswa manyanga lero yino na release inko ba release go chinka government wakana ne chimiro nibere chibes cheno echireto wakana toko bakanira moko genda mugende byanya saba seseni kakokwana samwaga cyo nyagitari eyo nigo omugabana Simbarati aorokyo mogokoye gochia ase bitambukire bya magendero ebya nyagitari ya irire gesa asabisi omwaka wa 2022 abo asatogyo kubwaterana kwa bera segatie serikali yaye nabakoroli babacheno nyagitari eyo niko gavana wenu nashukuru Mungu mahali nilipata Kisii hata nikiondoka nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. Asinanyo waltegusi, especially this facility. This was a market, a normal market. Mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari nashukuru kwa sababu hamkufa moyo, hamkuondoka. Mmefanya hospitali leo. Idea even 10 years it can compete with us now.
nonya nabo nigo aruko boria gochia asabarai n'abakoreri bonsi bobochenu kubwaterana nere eri kuire nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital amone chinde chie county yo asebirengo ebiya nini wameona. Kwa hivyo they are experienced, but we want to say this: we are going to bring dignity to our patient because they are my people that I'm serving. Nitauliza wafanya kazi wangu wote, na mimi nikiwa mfanyakazi mkubwa wa wananchi, wacha tufanye kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Egati abarai bali baikira naroro na muno mukonyi bw'umugabana Elijah Bebo na bemusiye kurwa ase bunge ya Kisii abo batukiye tambo kirokyo umugabana kubatarira abaroire nabo igo gwikirania amagendero ao asinyagitari eyo. Juzi tu wiki moja iliyopita nilikuja kutibiwa hapa. Dr. Matiko na your team, nashukuru sana vile mlinishughulikia. But I hope also the way mlinishughulikia vile ndio mnashughulikia wengine. And a half years hii kazi imefanyika. Vile walivyosema wengine, Mheshimiwa Governor, mimi nikiona ukipatiwa tamu nyingine, Kisii County will be a wonderful county to live and work in. Umuntu ochitega iga before Governor chorwe olio wakoreke ne Kenya sawo ligoro to gusaba ndi to musasima enyagitari ya chenjiri na ande no nyene ri musuli ali ngakere kwa gachire lirikale bono ndiye to kuma nyagitari okoreki ole konye bintu bibwate mechane mesinini na mangana yo kurarira merangeti ne binte bikebike ne bitanda na naroreke ne byakoreki byagoliru umuntu gakorera maya twate bonga okoreke ntoki amaya na ande bono tumekite mata azirende buyeme saa tebete muna to gocha ka Good Friday na ando anchire abarwire bande bara batabwate okonyora asebesa ngo batigire na bakwate chipiri mbali bagendenga bachiko celebrate ne family chiabo. Bwana Maison Sinigo aligiriritie nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital nyenekero egenderete kwire bitambe kire bironge yuko chikoja kwarabe level 6 inkulipoteria Nsoko TV kurwa sobo katakati mu Chebosonge county ya Kisii Ritariane Wycliffe Orenge. Batigana nayo na gusika bosi umwanchi umurigereria Evelyn Kwambuka korase kinyoro kya Mubamba ase wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira mbirerari maega yaba ibikomo ibera engombe yogokamwa. Ngombe yo yebetwe rituko rya Jumapili nigo bono ya Arikonia amaberaye uchiase school ya secondary ya Nyakiore hase ogwakana school fees yo mwana oye orase klasi 12 bose form 4 ya mateyo bono nigo ere asobota ko bolene asiasabire umusamari mu yakone kyabuna nko basirare kwirandira obugima bwabo tambe unagotomanyo muri Kito Steven Nyariki. Obugima bwane timete ngakibona nkoronele ngokuno kanga ikutigaba na gaji. Akie nyasaone akinyonderera mabira sikaseliana nkona katoliki akineni munzebera ni akie kare na mariga no borobo nene umusubati Evelyn Kwambuka rwasensemo ya Mubamba kebirigo wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugrango ime Nyamira nigakwera munaiberetwe ngombe yaye yuko nyabegetogo semeria roro ane nango kama mabera na ire Nyakiore sukuru enso meli umwana kurufa mugwani baka yamwikiri famfa bona no bono bachite bakaire ngombe bono nguzikoboka tigangenda ukamande nyora mabere ende ngire sukuru ngasangi ngombe teyo gakinga minyoka nsinyiri ngayingo chakira nono busimbu yenyomba mboyo akipiga kinjande gite noni angangubika ngusinga ingurusi yetimbu etinonye mama kurusi seito no ndado minda timbu ati unonjani kitama akuna na mawite kondo nyoro no nilinya bori tuwe kulia kinisomi abana ono ninjande kitenda aki yoranje konkonyera bagonkonya obugima bwane timete ngakibona nkoronele ngokuno kanga ikutiga abana gaki akie nyasaone akinyonderera mabira sikaseliana nkona katoliki akineni munzebera ni akie engombe iye chibesa chishiringi chiribwe 50 igo yareko mokonya asokuonia mabere gocha se skuru ya secondary ya Nyakiore yareko ba munenjire moyo gwakane school fees asebona ichanire nga yagoche koira abana baye 5 kirakwera ngomosacho yatari komosira kende ase abeirega koba ase kenywa kyogotindia obugima mbokongete
Dimeti none kinkoria machari konyengo kara na nyora inuse ekombe na kara ayende ne ire sukuru. Ero ngori bono nkunyiye chibando nande nabonte ikere kuruweri tindaragire kuru chimapiri. Abasa maringa no kolenda balero ngori na usibaki nande bana gonse kaya nenge buete. Konyengo no kubisasi bono mwaki bono ninjandegete. Ono ninjandegete ngono kubisasi kindarusi nisomi abana bache konkonya mambia. Nigo akorete konda goika kagore ng'ombe yu yaibetu erit koria chumapiri sakweranga maega yaye niga bwate ng'ombe yo gosagari yu yakwete mubamba bono mubamba nakorire chikondo abana yambwate mbatano bali bono ninjandegete abantu baminto gaki mwarenge kwanja mongonye omwana nagosoma nyakiora ari bomvo ontimeti ngakinda akonyeke omugakona kunyitinde kunyara kwenyara ngaiwa ng'ombe sagare ngachakera obugima bono mpaka nagurire moriensi nini narendire mpaka naikiriga ekera naikiriga bono abaibagacha bakang'ura eng'ombe erabiyerwa misini nagweta bono nyikaki nenene gaki abantu baminto gaki timeti ngakimora ngonye gaki ninjandegete obugima bwane piti meti ngakingocha narage nono kuragera gwoka nono kurara ngusinywa kingorara eng'ombe ye nere komokonya school fees kiregento bono nonyo n'omwana oyo tokumeti no intwe inga kia agocha kogenda school. Familia yuerense mono nigo bono basabire banyanyimbo batukerie konaria ng'ombe yuo kero basabire abasamarina boiga baraikorwe county ya Nyamira banyorenjera yo kumurigeria ng'ombe yanyorenjera yo gosomia abana baye aginde tekero murai angonye kero murai bonsipi hatema konkonya gacha sara ngonye na ndangono akamori kande kana kobeke isiko kamuranche atokubaburia abanene kuchakira igoro pakansi kuchakira mu MCA well wishes undo bwate siringi sano akonyo mongino oyo umwana oyo oneni ya work very hard abwata abana eskuru kamuranche rorochinchira amurato konye Steven Nyerikie Mbonde Ensoko TV Mubamba county ya Nyamira. Tuguska busio mancho murigeria sorboti ronde bune nchira yamo yoko bainyora na kubasira bamenyi kurwa sense moye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo yoko riyekergo kyobo jumbe Daktari Andrew Maubi harurogo sirwa ogosira ochiase abana kiombe ba Inabo Welfare Group kurwa se wode nyakoe ase okobasira ogoikirania emiroberio yabo okwana chinga kiechio arenge ase omusangerekano ime yebunge yo nigo amochiri oburayo bogendete ase bunge yo nagotabuna nigo abagetutu batigaire maega asa magendero ase ogoteberera kobera isiko ye serikali boigo niga babolira bamenye bebunge yo kwerike buna bakichikura libatwale libaga lyogochora abarai abarayi bakorenta amagendera chinsemecho nagotumanya umurikito Caroline Mausa. Itukoria rero nigo yokorigie kerogo kia bunge ya Kitutu Chache South Dr. Andrew Maubi abaga kubatarira abamenyi korwa se ebunge yo anene mono korwa se chinsemo chie wodi ya Nyakoe abo bakorwa se kiombe kemanyikanete buna Inabo Welfare Group abo asabaga kubasira nemesa yo kubekerera esanduku ya Nyagosira nabayigo kubasira so kubagurira ebirogo entonkeria se Kenya tomenyatega kera baikere anya moko nyara murayo ri mwatumire agenda abasukumira are ese gotoka togochoru rero nchoru Andrew Mukaya Maubi ntutari bo president mkobodi njegera ngobodi ngendo giege obo jum president ekogera ekaro mwangaire chinguru ase bintu byasinyire gosuka igonko genda nchebuye ko monyene ngichembarangeri ngari nasiyiru nchebuye togenda ntunye omurayo muyaka bera mutwe na ase chingiti chiro rachita abantu bakarendo giege okwana se chinseme ichobo igoniga aragire byara oborai imeye bunge yo abwasate bire bunaniga bagetutu babere bagotigara magega ase amagenderero nabayigo ko basaba abanyare ko baba kumusira eliachiko baga ko bwaterira na kubaletera amagenderero ange oko babanyare ko baba kunyarika ase geka egetambe CDF abaga kamurana abangina nabasaye terigo isana
naende yate zinini aba murababeke nuko yonse kwa iwo para bako be kunge budget ngurere likorie bara sia kantu kanga no rumemega babe kamera babusa ni baba ko beko maro mwere bukumbe babe ka lumbiri elunana baka rende kie binte binje tingwanja chibesa chiko genda se chisukuru bari ikase njoba kama nyaine na basa gete karase skuru karase bako ira abana batwekeri ororo bari kama lieta 100 lakini abana bekena bako enda ona mange abana 200 abana 80 chibasa chiko chiaso kari umurango oraria omaye ebinte byonsi ngoli kubira se report yo montolio mongino lio kore sabu ya serikali ose audit naenda obirikiro ororo itali propaganda mongeri baga chibesa chino chiche chonsi chibakorere mirimo omo muroyo mintora aho koro kujafet nyakundi nyasanya kumoseseni tali baga akaleta kabisa akasukuma bweka paka ngiyo the president yako anete karachi te gari function ya machogo karare ngo mwaziri wechisemi akateba Jafet onchandi ebale bona squeeze ntali weta boronge abantu bami ndoti gamba boli no monto maga chora gosene chama no morayo osume binto gosene chama abana bali mutara bwata chikura abana mubwata nyitika enda na redi kinsa ikabiri ekana litoka babange aire naye ko soka kuri nyomba nona abana abagenzi badayi bitosoga umuntu to gwagara no ino moko abane direction mo basa kwanta abana abagaba ngiba manyire nse ko bateye mwarke abigitera mwiye ina tebeta gakyo nyendiria abantu bainabo banja etware kuimuka twende gwakira Jafet mbiya mono twachandigite nkurwe chiro ngakira nsabunapo nande nabukirira kinde sabani kunya korengere ndiga kingo cha goikabuga negaki utakonya ninjira mbwate lakini rero netoka kinde minto nyali bali keroka igongo cha kinde metenga mwane ngo ikabunegesero round yeye tole nae pamba tupamba etotage tora bigitutu chache south omongwano yokorunga nere Jafet nyakundi baidya okorege gasirengi ya sana bono rabuge nganero kogambaga igagitutu chache south kali kitutu chache north igombo gambege ntunare goteba neke no mo bungo yonere Anthony Kibagendi nasere tigukoru koru parliament ingigeko gerako sere koru parliament na singe nchembere moya musinyire aigwerete omongwana Jafet yogokora magendero paka kitutu chache south amoigwerete ndamwamu igombo gambege ntonta getengo tebineke ntogwanchete buna kitutu chache south ntogwanchete buna inabo welfare na abantu bonsi ntogwanchete aye nko etore na nego kwatore chikura se rieta lya Yesu na yogenda punge galyo chigotoko kwandira kurworo minto Andrew Maubi libagane liao bono ntutegeti ogende koti igototagete ogende bunge gosema natali baigo na bomorochegeza gweki biyamono karibu sana mugambi Elietaria Nemausa Caroline No nyama ega yekigambiro kurugo chika buna omuske Anthony Kibagendi hairanirire ebikaro byebunge naende gukani gwakubikirana ase ntunde yende imambia yalera barayikuru ase chibunge emyakisi hanena ase nsemo yebunge ya kitutu cha South nigo besokire na kugikeria ogoseligwa elia kabere kumujumbe Anthony Kibagendi kuru ase bunge asekeria nigo omurubili obubwenya osha otaligokora na kurugo chika gochia somurai wense abe gako umurigereria ne chinkwana chari ganigwa no murikito Pethuel Machini As grassroots leaders from the Gusii community, we wish to express our deep concern regarding what appears to be sustained and a systematic effort to intimidate and undermine elected leaders who hold views contrary to those aligned with the Kenya Kwanza government. We recall with the great concern the treatment of our daughter, Senator Groli Oruoba, who was illegally and unjustly removed from her position in the Senate and contrarily replaced, despite the court clearly declaring the process unprocedural. The suspension of Mheshimiwa Anthony Kibagendi was not only excessive but appeared punitive,
stemming from remarks he made in public domain that reflects concern widely shared by Kenyans. Even after due process was followed and the court orders obtained allowing him to resume his duties, there was been a renewed and a questionable attempt to impose another suspension under unclear and procedural flawed circumstances. Honorable Kabagendi has distinguished himself through diligent and courageous oversight, particularly in exposing irregularities within the Ministry of Health, the Social Health SHA. His leadership is in advocating for accountability as well as his role of advancing the Fred Matiang'i candidature and the East Linda Mwananchi initiative has positioned him as key voice of transparency and reform this country. Nakuja hapa kama watu wa Kitutu Chache South kuuliza serikali ya Mheshimiwa William Ruto, mbona Mheshimiwa Anthony Kibagendi anakaa suspended from koti iliamuru kwamba harudi bungeni. Swali langu kwa bunge ya sasa, mbona Mheshimiwa Anthony Kibagendi hatupo nje na sisi tulimchagua aende kututetea pale? Shida yake ni gani? Sababu kama ni maneno kulalamika kuhusu SHA na vitu zingine, si yeye peke yake. Wananchi wanalia, viongozi wanalia, nchi haina mwelekeo. Mimi sioni makosa yake. Tuomba leo tumempatia Mheshimiwa William Ruto 24 hours atueleze watu wa Kitutu Chache South tunakaa aje kama mheshimiwa wetu hayuko bungeni. Sivyo. One thing that I'm going to put some little weight on is this issue about SHA. SHA has got problems. It is not really working. I stay near a hospital. I can see the way people are suffering. They go there, they come back without being treated, without being attended. Tukuska wasio mwancho morigereria habarandi kurwa sechi kanisa Nyamira echichirensereria buri ria Evangelical Lutheran Church of Kenya ELCK niko bono baeso kire na kwemurungandiria no botendri kurwa so botendri obone we kanisa iyo ase bagotumeka ekatiba y'umwaka bw'ekirubere na 15 na 3 iyo korengana na barabwo bagotebanigo ebwatere ose ebwendrete gotumekwa Kwa na ime kaunti ya Nyamira nigo batebire obochori bwe kanisa iyo mbwanya gokorekana korengana ne katiba ye kanisa nigo bono basabire oboteneri bwe kanisa iyo sense ya Kenya engima otumeka katiba era egose yanchire eliyo batige kubaga abakristo Sengenjo tutaete gukwanira emechando era se kanisa Evangelical Lutheran Church in Kenya. Igo ya chire tuagwa notisinga igeko rai kanisa egotumeke ekatibe etari registered aigabona se katibe etari ka registered yabere gegotumeka asengencho yokonyanyasa na kounereria abarai na bakoreri banda se kanisa aigabona asia ikire kwango nga abari barasoborai babeire bagotumeka nona marie kanisa koyaonchora kobe bintu byabo barwa banyene Kuruo mwaka w'ekirwa ibere ntwanya n'ekirwa ibere na ngwanse ibere ntwanya gutwara bochori ase kanisa yaito abantu babere bakobekora omuna abarayibe kanisa nigo babere bakohererania ase njira eteri kobwatia amachiko ali abekire ye katiba ye kanisa na obotantanu obwabeire bwarentiro ogwatane kana ase kanisa chaito Kenya ngima na mono asense mo yaito yagusi Gwatane kana kwa beiroro tuwatuale abarai baruete enseme yemo bagote ababonsi nigo bara abarai asinge njonga obisienene eyekura unu mwaskovu Joseph Ochora eganga yabenene yabere yo gwatanana wete nje yo obututuka bwabeire nonye na asabana kintakana ababere bakolendwa ntwegure bagokwana juice gakorwa se station yemo bagoteba nga bana be kanisa ya ELCK bakoba mentored na Bonyakoni Council of Elders obuno butanda nubone kiara ne kanisa komenta abana abali kintakana ne kanisa kobalenda tari egekundi kia ekilani gete ase kanisa na sege to sabanga registry of society
etenenere lichiko lililoro nam ekatibe lio erororo egene nyale kora ekanisa ncho yo botanta no bonge borasi kanisa yaitu ekanisa yaitu yanyoriro bokongu mono ekanisa ye kurawa na ochora pastor bishop batigo bakora kulingana na magani yabo bono go tuachira to kubasabanga kabaranje tigababwati a constitution elia registered elia emanyekanete because 1948 we have been in harmony evangelism was okay marandi alingi bia tu alikurandi dingana lakini bono iga igo tusirite batusiririe abamenyi bebara ya nyachogochogo ase ekanisa ochiasira teime ya ward ya Wasamaro bunge ya West Mugango imi kaunti Nyamira nige mambia ya lero bayire getambukiro yo kweremera ebara ase barania emora ago kwanekerekyo nigo bono bamochire omu MCA wensemeyo Charles Keganda ase okobeka pasasa okobeka omoromu ase atanya takoba gakoyorania egento kiagerere bagochia bose bakotwara chinga kichinkongu ase okwanekia emeroberio yabo tambe Marietane onkoro Charles Nyabuti onsinyo igonde omochairman wetundu bali eto chandegete kurukuria Nyakururu Tea Buying Center code 82 ama kongo to bwate ntugesa twachagete etundu bali yeito namangana yepara epare na beto chandete na endere kilomita chinka sana tuatemine korora bali bare konsani batorosalie para abwa somo MCR yo mobo omo esimiwa Charles Keganda ototebi nindosie ntuanya komorora lakini asande tuaiguo etiro kolire togo chikomobori rinde chisimi olimia una bono oyo no motienyo ogatato togenda togochandekaga ase parei kerekero yaika ikasarekera twabutire twarosire twachire nyachocho twarosire bororere twamwaiga omochanga aretete akatutumbiraga echangsori ya nyachocho bororere twamwanga tiga tegatomyoke buna bananchi twekorere gasi twaraniga tororenga tole gusene egari nkwetere echiko tupimere chae nainde bono ando sia sare onyo kaigwete eturakita yaye eturakita ya county eturakita ne yo montonyene acharu se turakita yaye Charles Keganda anaitu Charles Keganda tunamwa chikura mara 3 tunamkosea nini tunasumbuka sana hata mimi nilivunjika mguu nilianguka huko kwa taracha mbili ikavunjika mbao ikavunjika gache kekalima kekaimurira bono kegakwa marena na bagekwa mete para gatigate none pikipigo cha kanyare go tuweti ko chirogoro eko bako ngwe pare ye korukuru nyachokochoko yakorera bakasirate yonsi pie bwata bakong twanye beire metienye tato toganyerere tegere gusekera giteke kiagasarigete nkeruga iga togwe tweke cha distance entambe na abana makongo ntubwata abana tokorera tugotige cha ime twaminyokia se tundu bali yeito lakini bono yabeira akongu ekiagera tokogende tundu bali ere distance ekurukunya chogochoko na iganya chogochoko ntubwati space yorora stokobekerere cha yeito Engusanano nigo yene kigwa omubasolero asama gacho yebunge ye Senate maiga y'umugabana Osamburu Lati Leleleti wikirana maiga yebunge ye Senate gosaba omu inspector w'abasigari koenekia ngoimo kibale egetambukiro nabo igo kumubeka byara asogotaikirana ebikaro bye committee ya CPAC kaukwana nabarikia mangana isiko ya magacho yebunge yo ye Senate mugabana Leleleti nigo bono amochire obotondere bunge yo hase okumurikira riuko ryo guikirana busyo wechi committee bere ase chingaki echimo 26th of March, and this is even a bigger problem. I was invited 26th of March 26th of March
2026, I was invited to appear for the CPIC committee, room 10, and invited to appear for the CIPA committee, room 9, same time, same day. So if I were to go to one committee and miss the other one, you know, humanly possible, it's not humanly possible for me to sit in two committees at the same time. And here is my problem. The letter inviting me to these committees was signed by one person. The source was one, from the clerk of the Senate, nobody else. I want to assume that the clerk of the Senate was sane in his mind, completely sane, that he knows a human being from Samburu, a human being, any human being, cannot sit in two committees concurrently. That one should be common sense for all of us as human beings. I would expect better from the Senate of Kenya. So, because I was supposed to attend two committees at the same time, at the same day, I chose to attend the CPIC committee. And that's all I could do. The Hansard will bear me witness. I was in the CPIC committee for 5 good hours, almost until the closure of Parliament. So how am I supposed to have attended CPAC when I was in CPIC the whole day? Will order the Sergeant-at-Arms to escort the Governor for Samburu, if he's still within the precincts of Parliament, to the nearest police station. And order, Senator for Nairobi. Order, honorable senators. And I'm saying that because the governor of Samburu is under a warrant of arrest. Mwancho murigeria nara yo kurwase emesa yamaya kurwa ensoko ensa emo kurende ponongo gotambukia ase studio ya kabira se barongo ya Frida Kirubo anyareko bakawe karansa no mogaka edunyanga gutuchiko sanga asomoroberio bweringana rieke moya obutko bware barongo ya Frida ne kongwete asore. Mbiamana sana barongo ya Clinton ondigi omwancho muliene ndeto kwaligania asentunde yega ya kabere sekera litkolia Jumatano togosanga imeyeringana rieke moya sikole ndo mwancho mulia selitkolia lero nigoto kumulikira omunuga omoa igosanga na into gwetera sinamba yetu yesi mirika ujumbe yago asensemeri ya Facebook na boygo YouTube otumanye engencho y'omunugo yokondo mwancho mulielia mulikito Pethuel Machini na beteka gosanga no mwancho muligerelia nabo igo kurwa ebirengerelio byabo tango turabinyora ringana reke moya eikiyiga nigo tukurigerelia igoro yeringana omoa ine ayenga kyomayete ringane riga nincho gotarase mucho bosongo kurigerelia anamono inaki abantu bali maite ringane riga aiganire noyomo orachi kutumanya elitaria na erenga kyamaite ringanirio to namanae wekomali ambia mono inchase thanguru ku Mr Best Bad omoa kagerete kinege korogio kinege ntongire kiale ngoro kiae gu muntu gete igobono togotena omoa for example otena naki omwali munere omoa omwane karamu nkagerete na ncho manywana obikirete ga asante Eteriana Stephen Motachobiri na gokire ngaba muramo tagete komanya bunenge njo yarenge elieta omoa na maruyo burimo are korosi gukarekera abamura abana abamura bakoirwe nyangi kobabeka koba bachasiri banga inungenya ngabweta eta irio morembe ekerenya ngabwe riego chigocha obotuko obwo ige koba merebaire iga omoa na maruyo burimo taringa na maruyo bumae na arenga arebo lakini ndege ento aba gusiba abwate omanye toko kebu mwana gochigosarwa mangana ali akobeka nga amagandi asomo bereto igubororo tare ngono moibori mware kumirana noro erindo mwana gakorwa sayo egerigwe komanya buna gojikobe shucha
ngabono kako chiko nyangauke ko chiko chana swanda yayo tebuta yena chaini ta yena chamara ta yena chachinya machirichira gerekwe elindo mwana kako eta sense meye kwanyoro sokire omonto borongo segete buyo manyete ngenje ke gusibunere elina liri ngara likorokwa omoa maruye nyangau atarenga bo twale ko ngainu abana babako chikoiru buare abamura bo kataiba nyaroka bako chikoiru buare ko chikokebu ya nenguruku pati kionke ndikeuya kurusao pati kionke ndikeuya kurusao tumugirango mate sai skuru ese ngaki eria abana bagakire iburu abana ikerori bare iburu bare abanyangi nyumba kera bakore icunyangi abamura bagakire barosie nyungu wanyisiba tibanyisibire bari ebitonto barose tibuya kabisa basibete neriyo bamanya kuvugiye gendo keruna yeguna burro mwana yo mwaro so kutama kuchi runguro goro kiraigwete gende ke kuvuga babuga ne nyanga gwe kuvuga baru babu mwe nyanga gwe yemori umwana we so kore nobe ntige ga kiti bute bza kondi aye yakire so kuvuga kurwaro mwana uriya igobana umanyire bubisi cyo kwaro kibono maega ekera baje kurworo nyumba ekera ngagia kuru nyumba ndi waje kwaro kiwigendo kitwa nkuvuga ingendo gete uje kwaro kiwe nyonge eri asibire bintu bia neri yoriria nege tontokeria nege tontokena okera ngene nyimbe yiga getere tegesa kwiki bana kiko bikwa maji kama ubina ke kuvuga kabisa ke kuvuga nyanga mwe oyu mwe mori omwa abayarenge wikuru okiange yeri tedi omwa yokomwa no ari kurweraga mwa leta nkoro kwedi na nyansi aboka oyo bwarone yo mwa timaiti ninki omwa Mwanchomo rigereria ebyo nebirengerero bya bananchi basangete no muri Petuel machini kurwasa rongo rwagusi kurende tutare na se studio tunyarko batoko sanga ebirengerero gaiga kurase omwaka Edwin Nyangago nae kuri ebirengerero bya gasengenche na mbaite siminera gwase screen tigatura nyarako batoko mwarigania asentunde eyega ye Jumatano mukubyo yega atosogeria to manyenga ki aye abire kurutotigana ye Jumatano mukubyo yeta karibu sana mbuya mono kigima Clinton ne barongo yao Frida Kirubaso ko ngari bageriga twa kangwiro mukinini bwa maumuntia muchana na butigarite koba ibwa magicho ombera merongo ibire nemegwanse etano no moyonga tarike ya moyo mutinyo kanu mwaka wikiriwe merongo ibire ne etano no mo muligerio ndero mogoko kumera naye ase television yao emogorobiga togenderere nerito mukuru wastotirite eiki ya eta ngembu yande dikubandia ndia tema ku onte ndia ntemo kwege na kulende nkabua ndia konyuganyugi style yete kulende mbiyase ogwikira nase kalekiga nainde ndende tenga lere toko mwanchi muri eribe gali abene Clinton aratoa enyenje yete ine turamanyana barabunga kitutaracha tubatebe taracha ruki Hello Nsoko TV Yatura chaka nechisimi herinde tunyarako batoko abamanya anarege gulikire ujumbe nabatebanga omwa nerungori ekibando na maemba biburukanirie agoteba kuruku Steven Oigo kurwa sensemo ya ikonge Steven tuchikunya kabatoko kwane birengeri byago asege ke okirebusyo Hello Nsoko TV Wairengo toko sanganera Hello Nsoko TV Biga kwa tabu network ya erebube Hello Nsoko TV Nsoko TV kendo ndiji Waire ho wikagale chama ni chirede Waire sana karibu Nonda chairman kamarande nayo naonde na nje embu yande mbuya mono nakokira kwa ni mwikaisa mwana chabo chakana ganja
Mukama na waiting ya msia 2027 chairman ya radio umenga toa vice chairman top 6 Adam scrap Kenya di musrong iroje mwanyo wali mwanyo rango nero kukwana. Wona okomwa. Amwa bolia. Omwa. Wona Frida Kerubo. Kimole mabuna ngau gabona na kirinto ndi mwika ase mabu yaiga. Omwa. Kirinto ni ondigi nero omwa egendo keria osenero mwa ekara mweria. Osenero mwa transport. Ojira. Frida Kerubo nero mwa simia yo aka. Nero ya tumeka goja story of Frida Kerubo nero mwa. Kirinto ni ondigi nero mwa sene cha unywa. Igobono mwa yani miti eche maniki nero mwa. Nje omata wikere go mwaka. Bia mono gawe hero rire koba nega kore hote birenga bono nega kore. Nega kore gyo koereria. Nega kore gyo koereria. Peana. Hello en Soko TV. Waire ya Spanya ngau. Yuno mwana bumungina. Ya Spanya ngau tuwar ko tinsa mo tiabo ke muri amona jakyo Elie tomwa. Hello. Ndo kwa wete Jasper Gandro. Elie tomwa ne keronda imuke mbwate deni yabande. Ntebi kugose mwange deni yu. Elie tomwa no ri weretega utari unake kusinga ngamarua gosenini tora rusia maruno gozarwa kuna bawa bagaka wabotero. Omwa nege ntonda koye ntekosenge omwana ga kangu mwana uya machanyu. Ege ntule ikiwa kewana. Okay. Ya gure birengereria bia Hello en Soko TV. Ya koranga tara tuara network bia te traigo. Hello en Soko TV. Ara Soko TV. Waire ngoto sangana ya korunse moki nerieta omwa na ririe ke moyo butkubara. Neri nyamara mabaya. Otoka bo mastaki. Abate bange diete yo mwa. Ekero abate bango mwa no kero kwa hiro mondo nganero mwa igendo gete muna wono bokonde to nganero mwa obokonde. Osinero mwa endagera. Neri nyamara mabe kurwa kyo nyo eje makire kyo tamanye tiri nyamara Igona meti tora kwata yo mwerio gaiga irinde toche tusange birengereria na Edwin Nyang'au. Hello en Soko TV. Hello. Karibu sana. Ngoto kusangana. Asante. Kuru William Obiroliwe. Nare go kwanira igore yengana omwayo. Abadanche na changia. Naboko changia naboko ke irio girie TV ya una ritoranya ko batoko igwana. Gendranto ko igwete. Ona nare kwane ko yomwa. Yo korraga tari gusuka kurware ne kwinta jumbe ne rega yachire yo mweri ndeto chasore Nyang'au gutumanye ngakimero bina rabatebanga kone Steven Oigo oirore gega gotebanga nande asate badiringa omwa nerungorie chibando etabu ati sukari anda gotebanga nande nabe erabe yobori eburukandiria maemba etabe kiri sukari otebiringa oinde ase birengere biaye na bameto omwaigo turagenda kubota chisimi abutugure na surura tumanyanga eikiga chitikinjira abo amatemo andi nariga abo abantu berikeire na kuyairaniria erieteria bande mbate baika barionjora ukurika twatebeta marieta nari akuri kwenjere yeme kurinde enjiro gwatuka yamanya koreto gwatananekana intwe twateba omwa abandi bache nirieta omwa Boneri omwa parira ni ribuya sana. Lakini tu twalikuwa nilita omwa. Tobanga Clinton omwa. Frida igetabu. Igo goteba Frida Clinton omwa. Kwa igule hiyo ndio kupea elina nikine kinjireri ya kupeana. Lakini ilitwali kulinde ilitwali kwana omwa. Ibu buna tukwira nese omwa. Tali omwa. Omwa. Bono omwa nali tukwana tali omwa tukukwanira.
aserio omoa mbuya bairaniria kwererio monte egento kurinda ase omoa nara otebire runguri ne kyakurukwa kuruikonge Steven uyu kuruikonge Steven uyu no munyangongo Steven nero kuna ekerenga erongori ya maemba esanganirie obori amaemba asanganirie obori ikamanya ko binuke unabona iri umwana omukako ewa iye umwana ko ewe yerenuke yerenuke takumiriri gwate ibintu buna chimbare iga singinjinda yahitira kongira irasi bona ko egwa enuke iri nero omoa igo omoa nerongori ya maembe sanganirie obori enuke Yo ukebe ya maemba. Amaemba nobori. Teko baya nyekemo. Tiko baya nonyene ina bira nyari kanebe gekwera nto. Teko bayemo. Teko baya nyekemo kangi ya maemba yuka. Wese yobori yuka. Ekero comment ni amaemba obori akamwogo mate na bokara rutugati yabo. Igona inero bono mwa. Ebuate chinyeke ao kulinde kamanya ko biruke. Erie ko ewa umwana omoke. Ikimwerere utanyare kunyweria ibwate chimbare tugutigara abwa samangana yerungori libodi ndende na inde gusengana nere ande gocha yakwanwa ekwamba gwochoka ni gwake tubwate chirungori ao tubwate ngwigure nga likoyo likairo wano twanyorire no mwaga neke nungu likairo nerungori abange bakagitenge tali sukari nerungori abeko be sukari kurinde etainiki ogokoro gobusi bono iga amati gakubiraga ali ase gasi Nairobi ne gasi urukuru itura Nairobi ne gasi onye ingalia amachi ndikala ase eliko lia maiga 3 Gwenya kubirali nae kwareta amacha ndiga gwakorogo busiga iga kwayarosi chinse chicho bwanga buliti burali kaini etindie erore ine atogoteba likairo eyo bwanga bubikire bukarara amatukabira 3 egatindi ya gusekorasa ekarura ekerota yibegetie sukari gose no yibeke sukari no tayibeka sukari mono no yibeke sukari no tayibeka sukari elina ere kurukwa twatebire yentangani likairo bono likoyo likoyo nere tali sukari tiyambike buya likoyo nere tali sukari likairo neyetainikiri eyetainikiri likairo eyetabekire sukari likoyo igoto ntotebe eye yakwa korogire bono iga kwarosia igira tuyibeka sukari na indi tararika nitibwanga ndurayiruke likoyo na indi likayo na kibono na kimugweti binte ibiko genda gatia ya kwere twate banga likoyo teri sukari likairo ni yitainikiri bono kwa korogire obwanga kwa bekire liko kwa korogire mbono iga kwarosi obwanga na koroseri rungori wakorogo obwanga na korosi rungori na indi tuyibeke sukari ne kirungori bono turayiruke aro gusire iri ekanye kuyebuya kana ko yirigeria erieta eke nungu ne rungori boige ararikanire erosi irari gusinekira ndime bono ya tali obwanga ya irari kanike kirandime erosi uno nyanda ere nywe gutera mambia na indi tumana kuja kuyinywa inere kweke nungu kusangiti indiete mono kegima ujumbe nerega iga ase ringana tugenda tukwandro butukubwaro yagoteba kurukwa Eric akurukuru chinsemo kia mokama agoteba nga omoa na sensemo gusege chinjigete ensemo pati agoteba ensemo gusege chinjigete egejiji amine tima tibano agoteba egechinji timete nga kiamine igo omwana ebensemo tuigwetia ensemo maybe egejiji ande olikayo ndobate nyangawa abana baiga ba Gen Z na baro baukina bwangoiga bataramanyike gusi yatimeti gose riete ririke gusi omwana wa baruseti rieta omoka
ono tu kumanyanga iliete oyo chitene iliete no mugusi osenkurwara rumate ni numunuri baguta barosia iliete ilikuwa moka bono iguri girinde diria mwabori akiri arusi riri no munu utari gutenda sheng turi gutenena ugonjoreria kira enga kibono tu kumanyanga oyo ndente no mugusi sikurwande asomwa bueno ase ekegori kiro kina bono barana basundari kurwa ase studio akabere baigura kunare gego bateba agoteba nga esoko ne rongori abusindi metina aroteba kuru kwesoko agoteba nga erongori einekire gusama rwebusa nere kuru kwa omwa oyinere tako bare turuchie kerengere likenge jita sirongori igobono nabwate ekerenga nabwate tasoge tisiko yes bona ko botwa baira machibu tiga tubadi simi biri chokende toira nega iga semesa tumanye ninki kirase obutko bwarero. Hello Ensoko TV. Oranje naza kananje ntangero mwa nabo goskare ne TV yagere ndetonyana ko batoko igwana karibu sana ngo tokosanga TV akire kwenye keji yogi na nyori na yogi na wali na wali kere nabo goskare aya lakini ko igwete kirarake Ana mangana anje ankoro ku William Obirorire Urwa machoge burabu magei Amangana yo endeke kibako bolyo mwa eke moye kyo elieto mwa Aboko ranga abantu abange nigo bare abemyaka emeke mbali komanyiri eta kuniruna naryarenge Omwa omuntu olyokwana kurigo senyamira olyokwana ngano amahemba sangalirie sine bitumateba oli nabamba kubwata enjira igoro na nche nalego kwana menta sinimiga omwa nerongoli yarengeye ememera yarego segwa yasanganibwa amahemba erongoli enonya yare kuro kuikobe kuriko kinsa kinyinge te kuritoa igere mu kapite Nyerere nerongoli yego yarengego kokora kinyangi mwana buno olyo kwana igoro yabana buna bare koroseri wegento kali kyare ko bagotanga yineja ngawo egento kali kyare ko kwinya bubu kyagera ko kyaro siri gyasibire kingira gese kyare ko murwa ne bitonto biri bunateba nabo exactly tatiga igo yarenge nyongo yasibire nemebo yare korosi kukingira gese kuba kunyenguya yare ko kubuga kingira gese kiri biri ngawo kabisa bona bamanya goteba nga ijune nyangabu nango komerere bona rongoli eri yarenge Nyerere yange yakuru kumwa eri ara wasiriye memera n'amahemba bona yamanya gusiyare rwabare bariya igobono eri nakamerera Kanyerere Ego ngore ngyo eresira nakora ya okorire gasibia onyara gotoekerenga areto ememera umaitike kweguse no bori bwate mirongo nere memera ukwana na maemba ukwana nengo intwe twate benuke engo nenuke ikinege ntekemo uyo nyori kirigent twachira sore tumanye mukubyo yo ngikera SMS tika tukuri no mubaye no yo mukuri ndi bitabu mbire gaiga tutaragenda se bitabu chira magana roti no mubayeno bwiri tukuri rero uyo no mubayeno ugo tukurira ntwe abantasi amatenga chitwayerera okoruku na chakwengana gite twaraira chingaki twarigereri twaitona twanyora ubumanyi twamanya kuire gitambukero nabura kigo cha Frida unyorire mirimo gaiga tajiri aho tayiga turi gocha tari go kwa chingaki kwanyori rwaye genda usinyanga kitiganda kwa igonyorire ani nkwabwate ono kwana chiruga karagenda ditukeshubikirwa absent to barebo ani tari ogwanja kwawo nabura nyorenga abantu umubasukana no mu cyari munuro korekanase gwachikora akonye kurusia abantu ase bagwateranirie gari igo bono ntwaringe kokwali bagalito tangu kwane tumanyingi kwanyu uri ntubone twagera konacha ani chiera mangana roti etwamaseri kurinde n'abantu aringe guturi kurwase gari yabagwaterani twakorira komoja ibitabu mbira murigere lyone ebinge kinyangi nebitinge ekegusi ngorigete
Daniel Momanyi Mukaya ebinge bire omwaka asegusi nemichinini amalita yemichinini ntobwate Proverbs of Abagusi of Kenya meaning and application kolende imekirikireke ekegusi bakamanya kulika nase egesongo Christopher kimwe bitabu ebino birega iga bichirega iga asengenjo yawo bunekeiga egekisiringi chimisano esto ne 50 850 Kenya shillings nabogo Kenyora na inde tunya gutwaraye tutwale sosobe onye kuganitie gitabu chinamba chitu chisimi chire 07 88 666 okole na 2 bune ye studio ye ligeta se screen sub kole ndo moelio to kora na isatu okole na ibere onye kuwakana epay bill number ntokoe epay bill number yo gwakanire bitabu yere 400-2019 400-2019 yani 400-2019 ekere ukubolia account olike yetali yawonye gukuru kwa ngwenyi bunanje olike nga angwenyi nyangau Edwin igo tukumanye gitabu ikinaye wakana na uri wakana wetere til ayakana etil number yetere 70 87 0570 ganyirolire ngora 70 ine til number bono etil karu wakana ne til enamba yere 70 87 057 asa mange na bugwaka enamba ina hote 0788 666 662 oyo kanyora sisi mina boko matebine gitabu ganetie na bego kobera raisi konyora egitabu gitabu na boke kugochira paka asore kinde ngenya kuguchanda kukwa kegulire ndomaitene kekugwika Ambiye mono sanu mwanchi muri ya sogo sanga nente ndochenga ibiro bitu byatonyore kegima toskale kyagero umorobilio obo moinori ngosore asigekege keribose ambiye mono asibali to abwatrana asoko ne kebna chibichanili ogira gukira sora senchera yabene Brian Achaka Misef Barnabas Sondari na boyigo Kelvin Mogoincheri anenkerubo Frida ne otwali gosanga ne barongo yane Clinton Ondigi na boyigo Mogaka Edwin Nyangao